Ачалӑх ячӗпе тата ачалӑхшӑн ыркӑмӑллӑх марафонӗ кӑҫалхипе 18-мӗш хут иртет. Сывлӑх енчен хавшанӑ ачасен тата ҫул ҫитменнисен республикӑри реабилитаци центрӗ нерв чирӗпе тата утма пултарайман 2700 ачана шута илнӗ. Вӗсене сиплеме хаклӑ йышши эмелсем, оборудовани кирлӗ. Марафонра пухнӑ укҫана йӑлтах ҫав тӗллевпе уйӑрӗҫ. Тӑватӑ ҫулхи Егорка сывлӑх енчен хавшанӑ ачасен тата ҫул ҫитменнисен республикӑри реабилитаци центрне тӑваттӑмӗш ҫул ҫӳрет. Хӑйне кунта питӗ ирӗклӗ туять, мӗншӗн тесен ӑна сиплекен тухтӑрсем те, амӑшӗ те ҫумра. Вӑл хаваспа сывлӑха ҫирӗплетмелли ҫӗнӗ меслетсемпе сипленет. Унӑн амӑшӗ кунта ҫӳренин усӑлӑхне палӑртать, мӗншӗн тесен ачана пур енлӗн аталантарма май пур. Ҫитменнине йӑлтах тӳлевсӗр. Республикӑри аякри районтан килекенсене ятарлӑ программӑпа сиплеме хатӗр. Килте ҫак ачана, например, массаж тӑвас пулсассӑн та эпир 500 тенкӗ пӗрре тумашкӑн тӳлетпӗр. Уна вуннӑ тунипе мар, пӗр 15 тӑвас пӗт уйӑхне. Буквально кашни ик уйӑхран туса тӑрас пӗт, лайӑх йӗркелемен тӑвас пулсассӑн. Тренажер грузы пур кунта, вертикализаторсем та пур, сухой бассейн пур. Ҫакӑнта атьсем халь вӗсем унта йӑваланаҫҫӗ хӑйне май, выляҫҫӗ. Ҫурӑма хӑйне май массаж пулать уже вӑл. Космонавт костюмӗ 36 000 тенкӗ тӑрать. Ӑна тӑхӑнса ачасем утма вӗренеҫҫӗ. Ҫавӑнпа вӑл икӗ-виҫӗ уйӑхранах юрӑхсӑра тухать. Йӗкӗрешсене валли мӑшӑр тум кирлӗ. Ун пеккисем кунта сахал мар. Ҫавнашкал ыйтусене ырӑ кӑмӑллӑ ҫынсем паян вырӑнтах татса пама вӑй-хал ҫитерчӗҫ. Ҫитес вӑхӑтра Чӑваш Енри реабилитаци центрӗ Раҫҫейри, ҫӗршыв тулашӗнчи ҫавнашкал сиплев центрӗсемшӗн тӗслӗх пулса тӑрӗ. Ырӑ кӑмӑллӑх марафонӗнче кашни ҫын хутшӑнма пултарать. СМС-ҫыру ярса та пулин. Регина Кубайкина, Елена Гальперина, Николай Яковлев, Республика.